ketemu lagi dengan Kak Lucy. Kali ini Kak Lucy akan bawakan sebuah dongeng dari majalah Bobo. Judulnya Burung Hitam dan Katak Tua. Kita dengarkan dongengnya bersama-sama ya. Suatu hari, Tata si burung hitam berjalan dan bertemu kakek Woki si katak tua. Maukah kau datang dan minum teh denganku, Kek? Tanya Tata yang sering mempermainkan hewan lain. Rumahku di tiang yang ada di taman, kata Tata lagi. Kakek Woki berterima kasih atas undangan Tata. Aku akan datang besok. Ketika ia datang ke rumah Tata, kakek Woki baru sadar kalau rumah Tata tinggi sekali di puncak tiang yang paling tinggi di taman. Tawa Tata ketika ia melihat ke bawah dan melihat kakek Woki katak di bawah. Cobalah melompat ke sini, Kek. Kira-kira bisakah kau melompat ke sini? Ledek Tata. Tentu saja kakek Woki tak bisa melompat walau hanya setengah tinggi dari tiang itu. Karena tiang itu memang sangat tinggi. Dia hanya duduk di bawah tiang dan melihat Tata dan teman-temannya makan kue-kue enak. Dia hanya mendapat sedikit remahan yang tak diinginkan burung-burung itu. Kakek Woki katak yang malang. Hari esoknya mereka bertemu lagi. Tata merasa sedikit malu dan terkejut ketika kakek Woki menyapanya. Hai Tata, maukah kau minum teh dan makan kue bersamaku besok sore? Oh, tentu saja, kakek Woki, jawab Tata ceria. Aku akan datang ke tempatmu besok sore. Ketika Tata datang ke rumah kakek Woki di tepi kolam, ia menemukan 2 cangkir teh berisi daun kering. Juga sehelai daun berisi 2 buah beri yang hampir busuk. Apa kakek tidak salah? Kita akan minum teh daun kering dengan buah beri yang busuk. Tanya Tata agak kaget. Oh, aku tidak pernah makan berdua. Selalu bersama teman-temanku. 2 gelas teh daun dan buah beri ini hanya untukmu. Semoga kau menyukainya ya. Permisi. Aku akan bergabung dengan teman-temanku di dasar kolam. Di sana ada banyak makanan lezat menungguku. Selamat menikmati makananku, Tata. Kakek Woki langsung menyelam ke dalam air dan meninggalkan Tata dengan sedikit makanan tak enak untuk ia makan. Tata terbang dengan sedih kembali ke rumahnya. Di dalam hati, ia berjanji tak akan mempermainkan hewan lain lagi. Dan sejak saat itu, Tata memang tak pernah usil lagi. Nah, begitu dongeng kali ini. Apa ya pesannya? Ya, pesannya kita memang tidak boleh usil kepada teman-teman kita. Sampai jumpa di dongeng berikutnya. Salam. Mombi, sahabat kita. Bersama Mombi, ibu dan anak semakin akrab.